Assalamualaikum para pemirsa Kisentani yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada siang hari ini kami seperti biasa dari tim Kisentani sudah ketemu di Sentani pada siang hari ini. Mudah-mudahan nanti apa yang kami mintakan untuk dibadarkan terkait dengan tema di konten ini, para pemirsa akan lebih jelas dalam kaitannya permasalahan-permasalahan yang sedang berkembang di negara kita. Mudah-mudahan para pemirsa Kisentani selalu dalam kondisi sehat walafiat, barokah, dan selalu sekali lagi dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jangan lupa mohon subscribe-nya untuk kami dari tim Kisentani mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Kisentani, selamat siang kan. Sehat Kisentani? Alhamdulillah sehat. Amin, amin. Rahayu ga rahayu. Amin, amin. Rahayu. Sami gini ya. Lah, ono wigati apa nggih? Niki Kisentani. Napa nggih? Akhir-akhir niki terkait dengan kehidupan terutama di negara kita ki kula ningali kok dari timbul masalah sampai dengan kemarin yang terkait dengan dari Polri ki, yang itu menurut notabi pribadi saya itu kan seorang Polri itu kan luar biasa, artinya yang bisa mengayomi masyarakat, yang bisa meneladani masyarakat sekaligus membuat nyaman dan keamanan masyarakat. Tiba-tiba tanpa diduga kok wonten kasus yang terkait dengan Verdi Sambo ki. Lah, untuk ini ki kula nyuwun dibadarke sebetulnya wonten tanda-tanda napa ki kok masalah-masalah kok sampai napa nggih, saya selaku rakyat jelata itu melihat herannya yang seharusnya bisa kami contoh kok tiba-tiba dapat ujian yang begini luar biasa ki, terkait dengan antara di dalam tubuh Polri-nya, artinya antara seorang napa namanya jenderal dengan bawahan dengan jenderal yang kasusnya ki ngantos sakniki kok mboten rampung-rampung walaupun niku sampun dalam taraf penyidikan. Lah niki kula manggi Kisentani kersane kula paham wonten tondo-tondo napa niki alam niki kok sampai terjadi mekaten ngatos niku. Matur nuwun ki saderenge dijelaske. Jagat Dewa Batara. Ki sak jatine kaya ngene ya. Sak jatine kaya ngene. Aja menilai dari segi sosok Sambunya ya, Ngger. Yang kita bahas tentang bahasanya. Bahasane Sambu iku lho, Ngger. Bahasane Sambu iku sak jatine tondone alam, Ngger, sak jatine, Ngger. Istilah kata Sambu napa nggih? Kata Sambu iku bahasa dari bahasane Sambu. Nah, ngono kuwi. Bener. Dadi sak jatine alam iku nek arep ana kejadian-kejadian di muka bumi ini yang berkaitane karo para menungso, alam kuwi ngai tondo-tondo sak jatine, Ger. Cuman menungsone iku mau ora padha paham, Ger. Sing paham ya wong-wong filsafat. Sak jatine alam ngai weruh karo wong filsafat. Men wong filsafat iku bisa nyernah, bisa ngartekake ngono, Ger. Nek iki bakale ape ana kaya ngene sak jatine ngono. Ya apa lawali ingsun ngomong asal muasale ya saka kesalahan perjalanan menungso sak jatine.
Asline ngono, Ger. Mula sira dadi kawula alit sing ati-ati, Ger. Sing ati-ati. Aja nganti nyalai karo hukum yo, Ger. Temenan aja, Ger. Aja nganti. Padha cekelan ana waton marang bebener, waton marang Gusti ingkang Maha Agung. Sing penting jam iki wong kawula alit kaya ingsun kaya sira, sing penting slamet wae, Ger. Sing penting slamet. Sebab iki alam ngai tondo-tondo sak jatine, Ger. Opo iki bahasa Sambo iku opo? Bahasa Sambo saka tak delok saka filsafat kejawen yo, Ger. Sam kuwi telu, Ger. Paham? Mbuh kuwi ora ngerti tegese. Dadi menungsone kuwi wis ora padha ngerti, wis mbuh karo kang telu. Lah opo kang ana sakjerone kang telu iku mau? Tatanan, Ger, sak jatine. Dadi menungsone wis mbuh, wis ora ngerti karo tatanan kang telu tegese. Tidak mau tahu dengan tatanan yang tiga niku nggih. Nah, ngono kuwi mau. Lah kang ana sakjeroning tatanan kang telu iku mau, siji tatananing urip. Loro tatananing kahananing urip. Telu tatananing agama. Lagi menungsane wis sembuh karo tatanan iki sakjane. Nandhakake nek manungsa jaman saiki wis ora weruh karo tatanan kang telu iki sakjane. Ya prilakune ya kaya kuwi. Sebab ora weruh tatanan. Siji tatananing urip kanggo tatananing kapribadian tegese. Wis ora weruh jati diri tegese. Wis lali karo ati nurani tegese. Kang nomor loro wis ora weruh karo tatananing kahananing urip. Tatanan karo sesama tegese. Dadi wis ora ana ewu pertewu, wis ora ana saling menghargai tegese ngono. Kang ana jaman saiki tegese nggih. Cara nang tataran ilmu agama wis ora ana habluminanas tegese nggih. Paham? Kang nomor telu tatananing agama. Wis padha mbuh. Wis padha ora ngerti. Mula ana tembung sambu, sam kuwi telu mbuh kuwi ora ngerti. Wis ora ngerti karo tatanan. Lah kang terakhir tatananing agama. Ya tatananing ajaran-ajaran ilmu agama, ajaran hukum-hukume agama wis ora dienggo, Ger, paham, Ger? Dadi ya kaya mangkene. Sakbenere sambu iku tanda-tanda ning alam. Nek alam kuwi sakjatine arep munculake kahanan kang kaya mangkene tegese. Gamblang ya? Nggih, nggih. Lah mulane sira dadi kawula alit kaya ingsun iki begawan sentani sing ati-ati, Ger. Sing ati-ati. Jangan melihat dari sisi hukum. Jangan melihat dari sisi hukum. Memang negarane ingsun iku negara hukum. Tapi jangan melihat dari sisi hukum toh. Dilihat yang berkembang itu apa? Seperti itu. Hukum apa sistem? Kalau yang berkembang sistem beda. Nek sampean weruh nang kehidupane hewan di hutan, ana apa ora menungso? Nyalake singa mangan kidang. Ana apa ora kira-kira? Sing salah kidang, Ger. Wis ngerti ana singa kok merek. Karena hidup di mana? Hidup di ekosistem. Kalau hidup di kerana hukum, singa salah. Nah tinggal kang berkembang di negara kita ini hukum apa sistem? Mari kita dinilai bersama-sama. Sentani tidak bisa menentukan. Lah kalau negara kita itu yang berkembang sistem, nanti kiamat kubroh, Ger. Nggak ada keadilan. Lah tinggal mari kita dicerna bersama-sama.
Jangan menyalahkan orang tidak melihat dari segi yang berkembang seperti itu. Kalau yang berkembang itu sistem, Sambo nggak salah. Kalau yang berkembang itu hukum, Sambo salah. Paham ya? Tinggal tinjuannya berarti. Tinggal tinjuannya seperti itu. Saking pundi gitu. Nah, kayak ngono. Itu namanya kronologis, Ger. Karenanya logis enggak melakukan seperti ini. Seperti itu. Kalau hidup di dalam ini logis enggak karenanya kalau melakukan seperti ini. Seperti itu. Jadi mari kita cerna bersama-sama. Jangan mudah menyalahkan si A. Jangan mudah membenarkan si A. Dilihat dulu kronologisnya. Seperti itu. Seperti kita punya rumah-rumahnya bocor. Jangan yang dilap lantainya sampai kiamat kubro, tidak akan selesai. Sumbernya bocor dari mana? Kalau mau diperbaiki, gendengnya diganti, paham enggak? Itu seperti itu gambarannya. Kalau pemerintah tidak tahu ini sumbernya dari mana, adanya bisa sampai melakukan seperti ini. Negara kita kok seperti ini sumbernya dari apa? Mestinya pemerintah harus tahu. Kalau tidak tahu jangan jadi pemimpin, berarti nggak cerdas. Jadi pemimpin itu harus bisa mengatasi permasalahan-permasalahan. Karena mereka punya amanat. Amanat penderitaan rakyat. Artinya punya amanat penuh untuk kepentingan rakyat. Jadi pemimpin itu yang cerdas. Jadi saya ini tidak menuduh si A nggak cerdas loh. Tapi pemimpin itu yang cerdas. Harus tahu sumber permasalahan, harus tahu. Yang seperti tadi saya katakan itu. Kalau rumah bocor jangan yang dilap itu lantainya. Sumber dari kebocoran itu di mana letaknya? Oh, gendengnya pecah, ganti gendengnya, selesai. Bikin hukum, bukuin aturan sehari 50 kali. Tapi kalau sumbernya itu tidak diatasi, tawar hukum itu, Ger. Orang migunani tegese. Nah, terus negara kita ini negara hukum. Tapi untuk saat sekarang ini yang berlaku itu, yang berkembang itu sistem apa hukum? Nah, tapi Sentani sendiri ya nggak tahu, Om Sentani bukan orang pemerintah. Setahu saya ya negara hukum yang berkembang hukum. Setahu saya seperti itu. Bukan yang berkembang malah sistem aja nih. Ya sebenarnya seperti itu. Tapi terbukti bahwa di Indonesia itu yang berkembang politik. Karena jabatan dari lurah sampai presiden itu jabatan politik. Artinya yang berkembang politik. Anda tahu nggak arti daripada politik? Poli itu menghabiskan, tik itu taktik. Politik itu menghabiskan taktik artinya. Jadi taktik benar maupun taktik salah itu digunakan. Yang penting tercapai tujuan. Artinya menghalalkan segala cara. Paham? Anda tahu nggak kapan lahirnya politik? Awal politik itu muncul itu dari mana? Pada saat situasi apa politik itu muncul? Awalnya politik itu yang memunculkan politik itu siapa? Tanya itu sama pakar-pakar politik, tahu nggak kira-kira? Awalnya hukum muncul dari mana? Dalam situasi apa Allah memunculkan hukum? Kenapa politik itu muncul? Politik itu muncul karena Allah memunculkan hukum. Lah setan nggak ketinggalan, setan memunculkan politik. Dengan tujuan apa ya kamu setan memunculkan politik? Untuk melabui hukum. Agar program setan itu berjalan dengan mulus.
Mau saya jelaskan lahirnya hukum pada saat apa? Mau saya jelaskan lahirnya politik pada saat apa? Siapa yang memunculkan hukum dan siapa yang memunculkan politik? Sentani tahu. Sohe. Munculnya hukum ketika Allah menciptakan Hawa. Terus Allah ngetika dumateng Adam, sira kowe kena nglakoni kuldi, nek sira wis ijab kabul marang sira insun Allah iku hukum. Lah setan mendengar itu, setan berkumpul. Lah setan situ mengadakan perkumpulan di situ, membentuk politik. Nah itu asal usulnya politik dari situ. Maka politik itu ya jahat sebenarnya. Makanya politik itu konsekuensinya B3, bunuh bui buang. Bunuh bui buang. Seperti itu. Nah setan itu di situ mengumpulkan pasukannya, bikin majelis namanya. Kalau untuk kejahatan, perkumpulannya namanya majelis. Kalau untuk kebaikan, perkumpulannya namanya asuro, paham nggak? Asuro itu akui ati, suki suci, rokui roso. Di situ bentuk asuro kalau untuk kebaikan. Tapi kalau untuk kejahatan, majelis. Jangan salah menempatkan bahasa. Dilihat dari segi filsafat dulu, biar jangan salah kaprah. Sebab majelis itu manungso, jel itu makan, lis itu belis. Menungso yang makan dari hasil-hasilnya belis, tahu enggak? Tapi kalau asuro, itu ati, suki suci, rokwi roso. Jadi kalau majelis ulama itu sebenarnya asuro ulama. Bahasanya seharusnya. Kalau hakim ya asuro hakim. Jangan salah menempatkan bahasa, ini filsafat nggak bisa dibantah. Karena sumber daripada bahasa itu filsafat. Makanya jangan salah menempatkan filsafat. Itu seperti itu. Ini kembali ke Sambu. Sambu itu tanda-tandanya alam. Ilangnya tatanan kang telu sak benere. Ya mudah-mudahan kejadian kasus Sambu ini buat perhatian, untuk introspeksi diri, untuk menatah tatanan, untuk menjadi benar kembali seperti itu. Mudah-mudahan yang diharapkan rakyat kecil itu seperti itu. Rakyat itu butuhnya, rakyat kecil butuhnya kerja gampang, cari duit gampang, buat nafkahi anak istri gampang. Rakyat itu aja tuntutannya. Rakyat nggak perlu kaya sebenarnya. Yang penting sejahtera. Nah seperti itu. Makanya kalau situasi seperti ini tanda-tandanya telung tatanan ini hilang. Samku itu lumbuh, orang ngerti. Tatanan kang telu wis ora padha ngerti. Tatanan ing urip, tatanan ing kahanan ing urip karo tatanan ing agama menungsone wis ora padha ngerti tatanan iku mau. Lah ya morak-marik ngger jagat ngger. Morak-marik yen tatanan iku mau ilang, kuwi morak-marik ngger. Lah mula ana menungso kang ngucapake besok tanah Jawa mugel pindho. Mugel mboten tugel gitu. Mboten mugel, bukan tugel bahasane. Mugel. Tugel karo mugel beda. Makanya hati-hati menjabarkan bahasa. Hati-hati. Besok tanah Jawa ngalami mugel pindho. Tanah Jawa takui tatanan nah kui punah. Iki wis terwujud.
tanah takui tatanan nah kui punah tatanan punah tegese ngono. Jawa sing bejo wong sing takwa, paham? Hati-hati ini buat pelajaran mereka-mereka. Tanah tatanan punah, Jawa sing bejo sing takwa. Mugel mugel kuwi gelap. Pindho kuwi pikiran do kuwi ati. Wong tanah Jawa bakal nemu kegelapaning pikiran lan ati, paham? Lah sing bejo Jawa, Jawa kuwi bejo kuwi takwa, sing bejo wong sing takwa ngger tegese, paham ngger? Manusa sing mungkin nek cara simbah-simbah riyen matur niku sing cekelan waton. Nah, kaya ngono. Cekelan waton kuwi dudu cekelan waton karo waton amben, ngger. Cekelan waton dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Paham? Mula ingsun karo panjenengan weneh ngerti sing ati-ati dadi kawula alit padha cekelan waton aja melawan hukum tegese melihat perkembangan situasi adaptasi dengan situasi jangan melawan arus wis mbok payah lakoni payahe sing penting siji aja lali karo Gusti ingkang Maha Agung. Mula ana bahasa kitab Jawa. Besok tanah Jawa bakal ngalami mugel pindho. Bahasanya itu mugel, dudu tugel dudu. Mugel pindho. Tanah Jawa mugel pindho. Tah kuwi tatanan. Tanah nah kuwi punah. Tatanan kang telu kuwi punah tegese. Ilang. Jawa kuwi bejo kuwi takwa sing bejo wong sing takwa tegese. Mugel kuwi gelap. Wong tanah Jawa bakal nemu kegelapan tegese. Peteng artine. Pepetenge ati tegese. Pepetenge ati. Nang kono ana pindho kuwi pikiran do kuwi ati kang ana sak jroning dada bakal nemu pepeteng tegese kan. Mula sing ati-ati kan. Lah lambange apa? Lambange itu bahasa Sambo itu tadi. Sam kuwi telu mbuh kuwi ora ngerti. Menungso wis ora ngerti marang kang telu. Marang kang tatanan kang telu tegese. Lah apa kan ana sakjroning tatanan kang telu iku mau? Tatananing urip, tatanan kahananing urip, tatananing agama. Ya wis padha mbuh ora ngerti tegese. Lah terus ulama selama ini yang disiarkan apa? Oleh jalakake perintah-perintah yang Gusti ingkang Maha Agung kuwi ulama kuwi apa sing dilakokake? Yang disebarkan itu apa? Wong ulama ku yo gandeng umaro, Ger. Nah kalau umaronya seperti ini tanda-tandanya ulama gagal dalam mengemban umaro, paham enggak? Dalam mengemban tugas-tugas Gusti Kang Maha Agung. Kangge nuntun umarone nggih. Lah yo ngono kuwi. Kedahe ulama niku kan kedah nuntun umaro sing akan berlaku tidak sesuai gitu. Bisane ulama nggo nuntun umaro men umaro aja padha goro, Nggih. Lah kalau memang kejadian seperti ini, ulama juga harus bertanggung jawab. Soalnya ulama ku ndek tugas-tugas sing Gusti. Didunake nang bumi lho nuntun umaro. Kalau umaro mengalami seperti ini, ulama harus bertanggung jawab nanti di akhirat. Nggak gampang jadi ulama, paham enggak? Konsekuensinya apa ulama mengkonang akhirat disentani? Konsekuensine mengko nek wis bali ana ning alam kelanggengan, swargane ditanggung karo Gusti Kang Maha Agung, paham enggak? Mun dijamin. Seharusnya seperti itu. Tapi mereka tahu enggak tugas daripada ulama? Wong ulama artinya apa aja enggak tahu.
Sejak ulama iku ulo iku laku mo kuwi utama, nggih. Ulama iku sakwijine menungso kang seneng laku utama. Ngutamaake umat, ngutamaake rakyat ketimbang awake dhewe tugase nggo nuntun umaro. Kalau umaro banyak melakukan kesalahan, banyak melakukan penyimpangan, ulama harus bertanggung jawab di akhirat. Karena ini nggak boleh lepas. Ono umaro ya ono ulama. Hati-hati jadi ulama, jangan menyepelekan tugas. Nggak gampang. Mau menikmati surga itu nggak gampang ya. Nggak gampang. Di ulama itu ya jangan tinggal diam gitu. Lah iya, Ikut-ikut tanggung jawab karena ada misi yang luar biasa dari dari Tuhan. Tuhan. Engkang asma Allah. Engkang asma Allah. Mendidik anak dari 4 tahun masuk ke madrasah sampai ke mondok sampai ke perguruan tinggi tentang Islam. Bisa enggak mengarahkan itu? Biar kelak nanti jadi pejabat, menjadi akhlak yang karimah. Kalau enggak bisa, gagal itu namanya. Gagal. Terus yang disebarkan apa? Yang diajarkan apa? Saya mau nanya. Kalau memang akhlaknya itu gagal. Sementara saat ini pondoknya nggih ada yang napa iki kasus-kasus kados Lah yang itu. sekarang sedang kita lihat bersama, muncul-munculnya yang seharusnya di pondok itu sebagai suatu contoh yang demikian, malah oleh oknum-oknum tertentu malah merusak citra pondok iki. Nah, kuwi saiki ku wis ora ana panggonan sing aman, Ger. Duwe anak wadon nek ora dipondokake mengko liar. Dipondokake dipangan singa pondok. Jadi tidak ada tempat yang aman. Karena tatanan sing telu iku mau ilang, paham, Ger? Berarti secara otomatis kan orang-orang yang semacam itu dengan hilangnya 3 tatanan Ki, itu berarti kan semacam sudah dibutakan hatinya Ki. Lah ya ngono kuwi wis ora lah itu. Sehingga carut marut Ki nggih. Nah. Tatanan kehidupan itu carut marut nggih. Carut marut, krana ketutup karo gebyare jagat, Ger. Ketutup karo kahanane urip tegese. Ora padha kuat. Wis padha wedi ngelih, wis padha wedi mlarat, Ger, sakjatine. Sakjatine ngono. Mulane ngai julukan kiai kuwi kudu diseleksi, Ger. Paham? Sebab kiai kuwi kuwi tuwa, yai kuwi uyai ilmune. Mulane nek juluki kiai kuwi harus diseleksi betul-betul. Biar jangan sampai membawa nama jelek kiai, paham enggak? Harus diseleksi betul-betul. Lah tapi saiki rak gampang juluki kiai, Ger. Maca Quran paseh kiai, maca Quran paseh kiai. Tapi opo kang ono sak jroning Al-Qur'an ora paham, Ger. Paham? Dadi mejang ilmu, mulang ilmu ora weruh wujud ilmu, ora weruh sifat ilmu, ora weruh sempurna ilmu, nang kene salah kaprah, Ger. Salah kaprah nang ngono. Paham? Goblok ora weruh rembug Goblok ora weruh rembug tegese. Wah. Ngeri ya Ki. Ngeri kalau tatanan kang telu iku mau wis sembuh, wis ilang, ngeri ke depan, Ger. Ngeri. Nah maka para ulama itu bukan dari Islam tok, Ger. Ulama kuwi ulah, mau kuwi utama. Menungsokan laku utama. Jadi bahasa ulama kuwi hake sapa bae, ora harus umat Islam. Kayak ulama kading Kristen, ulama kading Buddha bisa. Mari kita bersatu. Mari kita bersatu, didik kembali umatnya untuk ke depan biar ada perubahan. Eling nek mereka duwe tugas saka Gusti Ingkang Maha Agung kanggo ngrawat kehidupan men sejahtera, men adil makmur, men gemah ripah lo jinawi.
kuwi kaya ngono sakjatine Ger. Mudah-mudahan oke. Kasus masalah Sambo dengan wau sing di napa badarke dengan bahasa Sambo niku demikian. Mudah-mudahan cukup berhenti di Sambo nggih Ki. Amin. Selesai Amin dalam amin waktu amin. yang kita harapkan bersama Ki. Amin amin. Dan negara kita itu ya sesuai dengan cita-cita pendiri bangsa nah, kaya Ki. ngono. Cita-cita pendiri bangsa dengan berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Jadi kita itu berpedoman pada itu Ki. Berpancasila, Undang-Undang Dasar 45 Ki. Kalau itu tadi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 kalau ditegakkan secara benar-benar, wes luar biasa kan? Luar biasa. Sentani ora uman ora apa-apa, ora apa-apa. Amin amin amin. Ora apa-apa. Sentani ora uman ora apa-apa, sentani ora uman ora apa-apa. Nggih pun Ki matur nuwun atas penjelasanipun. Mudah-mudahan gambaran-gambaran yang terkait dengan cara bahasa, cara filsafat dan lain-lain kula sampun gamblang Ki. Ya, ya kan. Dan binjang mbok menawi kula nyuwun dibadarke dengan tema sing sanese yang lain yo kula berharap Ki Sentani tasik menerima Ki. Insyaallah ya Ger. Men panjang umur. Amin amin. Men panjang umur Ger. Men bisa ngai kawruh. Amin amin amin. Men bisa ngai kawruh. Dadi kawruh ingsun Sentani men aja mubadir nggih. Men aja mubadir. Amin amin amin. Ora ateges Sentani betah urip ora ora. Wong urip kuwi hukuman Ger. Sakjatine wis ora betah. Nggih. Nanging krana iki memang wis ditakdirake karo Gusti. Nampa wae apa anane karo apa anane. Rahayu ya Ger. Amin amin. Rahayu. Matur nuwun Ki, matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.